Mus no na, mus no es nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua txhua tus na. Hmo no wb ib niam txiv rov qab ua es nim no, hmo no wb ua xib daj na. Hmo no yuav noj daj na yom. Hmo no yuav noj daj na, yuav ua xib daj noj na hmo no na. Xib daj noj na, cov no cov nqaij npua na. Yuav muab hlais coj los daj na, hmo no noj xib daj thiab, hee daj hee coj me si hmo no na. Tab tom yuav muab cov phab npoob no hlais, muab cov npoob no hlais hauv paus ces cov no yog cov zaub dej na yom, zaub dej na. Nplog tias phab kaj nab no, Hmoob tias zaub dej no na. Cov no kuv pom nyob rau tom Vaj Vias thiab nyob rau Xias Khuam phaj nwas thiab Vaj Vias na yom. Tom Vaj Vias muaj ntau tiag tiag, pom lawv ua qhaub piaj ces lawv muab cov no coj los hlab xyaw cov qhaub piaj na yom. Yuav nram Vias los xwb na, tej zaum tuaj yav Vaj Vias no nram Nab Qhua Luam Vias Cas ces cov mej qhab mus yuav nram los ces peb mus yuav nram tab laj los. No yog rau ntses yom, rau ntses npaum pab mas npaum no rau, rau ntses rau cov no, rau peb nua na. Tos kom nws npau ces muab es pob txha npua yom, yog pob txha npua txhoov ob peb thooj los hau rau hauv ces kom cov kua no qab na. Cov no yog cov kua, cov Nplog hais tias nab xum no yom, tsis paub hais tias seb es Hmoob hais cas no na. Cov no yog cov kheej khuab na yom, cov taum kib na, cov taum kib. Hmo no kuv tus txiv tsev qhia kuv ua es xib daj peb noj na. มันฝรั่ง แล้วก็มะเขือยาว คั่วใส่อีก ก็แซ่บคือกัน Yog tias muaj qos yaj ywm ces muab qos yaj ywm thiab muab es cov taum coj los kib ua ke. Tsis muaj qos yaj ywm ces muab taum kib na yom. Hmo no peb yuav noj xib daj na. Kuv tus txiv tsev nws qhia no kuv ua xib daj peb noj na yom. Nws muaj zaub no phab npoob thiab muaj zaub dawb thiab cov mos mos ntawm no na. Nws yog es phab kaj nab na yom, yog zaub dej na. Ob taig no nws yog lob na, cov lob ne nws Hmoob hais tias peev choj no yom. Ces tom no yog cov nqaij npua muab hlais tej daim nyias nyias na. Plaub taig no ces yog cov nqaij npua na. Peb phaj no ces muab tso zoo lawm ho lub tais no ces tseem tso tsis tau, tseem tsis tau muab plias rau qhov nws tsis muaj phaj lawm ces tso no ntej yom. Ho tais nruab nrab es muaj kua liab liab ncig ib ntug es muaj qhov dawb dawb nyob nruab nrab ntawm no yog kua txob, kua txob xib daj yom. Tab sis muab tso twb ywg ne nws khov ces qhov nruab nrab nws zoo li ntawd na. Nws tsis yog es kua ntshav no na, yog kua txob na. Tais kua txob xib daj ne yom. Ho tais taub ntoo ntawm no na, yog cov taub ntoo tab tom pib daj no na yom, muab hlais ua tej, qhov no lawv tias kheej nroos no yom. Tab sis tsis tau noj dua ces tsis paub thiab yog ua dab tsi noj kua txob los yog dab tsi tsis paub na. Ho cov qe no na yom, cov qe no yuav muab coj los, phaub cov qe no muab ua cas? Muab los rau lub kaub fif fab no na, qhov ua lub phaj fab thaj no no yom. Ces no yog cov taum kib puas tas na. Kuv tus txiv tsev ua lawm. Ntsia nws daj na. Puas tau kub, nyuam qhuav pawj tsis tau kub. Zaum no yog thawj thawj zaug xyaum ua xib daj xwb na. Yav tas los kuj pom tab sis kuj tsis tau ua kiag na yom, ces zaum no yog kuv tus txiv tsev qhia ua na. Lauj kaub pib es fais tuaj, lauj kaub pib npau na. Muab tau koj mus tso ze pem koj pom. Cov no yog cov nab xum na yom. Yog tias yus mus noj tom hab xwb ces tus nqi yus kib ces noj tsis tshua pov khawv na yom, ces yus yuav coj los ces yus mam coj los ua yus hauv yus lub vaj lub tsev no ces niam tub txi nyuag sawv daws tau noj tag nrho na. Me ntxhais txhob muab tuav li ko me ntxawm, tsam nchuav lawm. Cov no yog cov zaub no muab hlab na, hlab ib yam ib qho me yom. Kuv mam los ua. Cov no na, cov zaub na, zaub thiab lob na, tab tom ntxeev. Ib txiv tub tab tom ntxeev cov xib nraj na. Kuv ces muab zaub thiab muab lob los tso rau qhov no, kuv tseem yuav mus do na. Muab cov qe tso rau thiab na yom. Txhob maj, me mam ua xwb, me mam ua xwb, txhob koj, txhob koj. Saib no na, noj xib nraj lawm. Txog tag kub haib dua. Noj xib nraj na. Ntxim qab heev li na.